Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataw ning opinyong legal, madara ning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magkapot, gunyan, uya ang sa indong makakaiba, digdi sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Marahay na pagkaaga mga tugang, ngunyan po na aldaw nin Sabado, petsa Marso 28, 2026. Kaibanan po nindo si Christine Longabella para sa programang Legally Yours GB, Dapat Aram Mo. Mga tugang. Pwede po subliun ining bed, kuya. Pwede ba? Pwede pa ba ini gamiton? Mapalit kita. Well, mga tugang, ngunya na bulanin Marso, aram taman gabos na ini National Women's Month na tigaapod. So, baka dakol sa indon nagrereklamo, baka saro na dyan ining mga kahampang tadigdi sa lado technical, may National Women's Month, pero National Men's Month, wara. Yan. Hain po inidigdi kuya. Di bale na. Ayo, sige. May National Women's Month, pero National Men's Month, wara. Sige daw. Pero mga tugang, ang hapot ko pa sa Indo, so kung mga may load, naka-live kita, pwedeng mag-comment sa samuyang Facebook Live, DZGB News Online. Pwede din na mag-text, maghapot. Okay? Digdi po sa samuyang numero 0915-228-3732. Pero ining numero na ini mga tugang, tigagamit ko lang ini pag kita po nagpa-programa digdi sa Legally Yours GB. So, arin daw digdi magayon na gamito na lahat. Mga tugang nga. So, sa panahon ka ito, ano ba ang aram nindo na dai pwedeng gibuhon kang sarong babae, alagad sa panahon ngunyan, pwede na. Sige daw. So mga makakasimbag, mapaghahalata ang edad ninda kaini kapag nasimbagan. Makumpara na kita mga tugang, ano ba ang kaitong panahon ang dai pwedeng gibuhon kang mga kababaihan na sa panahon ngunyan, pwede na. Matao kita ki nagkapirang naaraman ta. Ini, day ko man naaraman talaga ta. Day pa ko tigpapangaki ka to. Pero naaraman ko base sa mga pelikula, di ba? Sa mga pigpo-portray kang mga kabuhayan ka ito. So, saro na dyan ang kaito, day pwedeng magboto ang mga kababaihan, mga lalaki sana ang pwedeng magboto. Siyempre, kasabay na dyan, kung day pwedeng magboto, kaito mga tugang, ang mga babae, day pwedeng maging leader. Maski gayud purok leader ka ito, bawal ang babae, no? O di lalo na kung maserbi sa barangay, as a leader, lalo na kung sa mas dakulang teritoryo, munisipalidad, syudad, probinsya, buong Pilipinas. So, dai pwede ka ito ang babae.
And bako lang ini sa Pilipinas mga tugang nga, pati sa ibang bansa ka ito talaga. Dahil pwede ang mga babae sa mga arog ka na role. Kaito, dahil pwede na ang mga babae mag-eskwela. Tama? Tama ba ako, Kuya Jun? Pero dahil na lahapoton si Kuya Jun, kung naabutan niya ito, dahil dahil na din. Paano mo naaraman, Kuya Jun? Sa pelikula lang din, or istorya kang mga gurang na iistorya sa to ka ito. So, So, common na tigtataram na maswerte ka mo ngunyan, kami ka ito, arog ka ini, arog kaan. So, dahil pwede ka ito mga tugang mag-enroll sa eskwelahan ang mga kababaihan. Mga kalalakihan lang ang may karapatan ka ito na maedukar kang manungod sa mga bagay-bagay. Good morning, Attorney Tin. Kuya King listening from Bangkerohan. Hello, good morning, Kuya King. Sige nga, Kuya King. Ano po ang aram nindo na kaito dahil pwedeng gibuhon kang mga babae, alagad mo niyan, pwede na. Kaito, maski mga tugang magbasa nin libro, dahil pwede ang mga kababaihan. Dahil pwedeng magtrabaho sa luwas kang harong. Kung matrabaho ka man, duman lang dapat sa laog kang harong, di ba? Maasikaso sa agom, maasikaso sa aki o mga aki. Ang sadiri dahil pwedeng maray na asikasuhon. Dapat prioridad ang agom, ang aki, ang household o ang harong. Yan sa mga naaraman ko kaitong panahon. Ano pa? Dahil pwedeng magtaunin opinyon ang mga kababaihan ka ito. Opinyon, ideya, magtabang sa pagdesisyon, decision making sa maski ano man na bagay. Dahil pwedeng magngarak-ngak. Di ba? Mag-ulok nin makusugon. Kaya nga ni ka ito, so mga Maria Clara tabaga ka itong panahon, iguanin pamaypay dapat. Tagaro dahil pwede na maiiling na nagngangarak nga kasumakusugon bagang ulok o maiiling na nagbubuka ang ngimot mo. May text message digdi mga tugang. Dati sa babae sa harong lang, ngunyan, okay, iyon na ang nagpapakaon sa mga lalaki. Iyon na ang may work. Baliktad na daa. Sa panahon ka ito, ang babae dapat nasa harong lang. Dahil pwedeng magtrabaho sa luwas. Ngunyan, baliktad na. So mga lalaki na, ibang lalaki na ang nasa laog kang harong. So babae na ang may trabaho sa luwas kang harong. Pwede. So, times indeed have changed. Dakulo ng changes. Poon kang naging batas, dakul kitang naging batas na nagtataram. Manungod sa karapatan kang mga kababaihan na dapat pantay lang kung ano din igwa ang mga kalalakihan. Alaga, daminon ta na, igwan ni nagkapirang aspeto kung sain ang nangyari lugod bako lang naging pantay kundi naging sobra na din lugod. Igwa kitang vowsy pero warang vamsy. So agom na babae ang nagdedemand kang sinahod kang agom na lalaki.
So anyway, kaya ngunyan mga tugang tutukaron ta kung ano ang nagkapirang batas, kung nata din naging arog na kita kaini sa panahon ngunyan, nagkapirang batas na nagpoprotehir sa karapatan kang mga kababaihan. Naghahali kan ano man na diskriminasyon, violence, pang-aabuso laban sa mga kababaihan. Kasi ang aramta ng mga tugang, Republic Act 9262 or the Anti-Violence Against Women and Their Children, alagad, usually ito lang ang aramta. Daita aram, so iba pang batas. Igwa pa mga tugang, actually dakul pang iba, na dyan nakapalaog ang pagprotehir sa karapatan kang mga kababaihan. So kung may aram pa po kamo, pwedeng iheras, lalo na kung naabutan nindo itong panahon na ito na tigtataramta, mas magayon kung sa indo mismo maghali. Ang mga example na kung saan namulat ka mo, kung paano ang mga kababaihan ka to. Ano subawal, ano lang pwedeng gibuhon ka ito. Nangon yan, iba na. Again, naka-live kita mga tugang sa Facebook page na DZGB News Online. Kung may greetings din po, pwede. Mag-comment lang kamo dyan. And pwede din mag-text or call sa 0915-228-3732. Good morning, attorney. Good morning, Diane Ecleo. The very sexy secretary of Olfindo Law Office. Maray na pagkaaga sa indong gabos dyan. Ikaw, Day, anong kaya mo nang gawin ngayon na noon, tingin mo, hindi pwede? Well, medyo totoo naman na maswerte din tayo. Dahil nung pinanganak tayo, meron na tong mga batas na to. Kasi, so mga kababaihan ka itong mga tugang nung wara pa ang mga batas na ini, natutukaron ta later on, talagang restricted, limitado, gabos. Gabos na hiro, gabos na tataramon, gabos na gustong gibuhon. Even sa pagsuulog nin bado, gabos limitado, gabos restricted. Dakulo na bawal. O ngunyan, baliktad na, garo sa agom na nalalaki na dakol ang bawal. Correct me if I am wrong, sa may mga agom na po dyan. Hello to Kuya Bob Candano. Maray na pagkaaga po if you are present na. Kaitong panahon mga tugang, bawal gayud sa babae ang daitatao sa harong, daitatao magluto. O, sa panahon ngunyan, dakol na ang ang kababaihan. Maski magprito ki bunay, sa Legazpi bunay, sa Daraga, salag, sa Camarines Sur, sa Naga, sugok, tama ba? Sugok. Maski magprito ka to, turotong. Pero okay lang, tiga-accept, 'di ba? Kang society ta. Kung kaito 'yan, naarugkaan tapos babae, ay inda lang kung anong gibuhon sa imo. So nagpuon ang arog kaini mga tugang na nagkaigwa na nin equality among men and women dahil sa satuyang batas na Magna Carta of Women or Republic Act 9710. So digdi sa Pilipinas, ini ang kainut-inuting batas na napatupad kung kaya kita na mga kababaihan ngunya nakaka-experience nin freedom,
sa mga gusto tang gibuhon, freedom to say what we want, but of course na dain na apak sa karapatan ng iba. Freedom to wear what we want, freedom to choose our career path, or kung habo na magstay sa harong, kung gustong maging pulis, alagad babae, gustong maging doktor, alagad babae. So, ining mga batas na ini mga tugang, aside from our international laws na nag-udyok sa tuyang Congress to initiate our law here in the Philippines in relation to women's rights, dahil digdi kaya malaya ngunyan ang mga kababaihan. So, yaon dyan mga tugang sa satuyang Magna Carta of Women ang paghali kang diskriminasyon sa trabaho, sa edukasyon, sa healthcare, o ano pa man na aspeto sa satuyang mga buhay. So, nung naging batas ini, tinugutan na ang mga kababaihan, maski su trabaho na tigigibo na dapat ka ito para sa mga kalalakihan lang. Kaya ito nga ni, maski maging abogado o doktor o maski ano pa man na propesyon na gusto kang mga kababaihan, dahil talaga pwede. And again, bako lang po yan, digdi sa Pilipinas nangyari. Maski sa ibang bansa nangyari iyan. Na daitig tutugutan magboto ang mga babae, daitig tutugutan na magkaigwanin oportunidad sa gusto nindang trabaho, daitig tutugutan na makatukaw bilang leader kang sa indang komunidad. So, digdi sa to, that is because of the Magna Carta of Women na subawal ka ito sa mga babae, ngunyan, pwede na. Now, digdi kita sa VAUSI mga tugang. Dakol na ang mga pa-seminar, webinar, trainings, manong digdi, igwa pa kita every November kang 18-day campaign to end violence against women and their children. And every March, igwa kitang National Women's Month. So, at least dakol na din ang nag-i-initiate kang mga arog kaini to raise awareness para maaraman kung ano ang mga karapatan, ano ang mga form of abuse or violence. Kasi baka may ginibo sa Indo, ang pwedeng offender under VAUSI, alagad, dai kamo aware na ito pala na ginibo sa Indo, labag sa batas na. Pag una nindo, normal lang ang arog ka tong gibo, so okay lang na i-tolerate. Okay lang na pauro-otrong gibuhon sa imo. That's why it's very important na maaraman nindo kung ano-ano din sa forms of abuse or violence under the VAUSI. Kasi bako lang ini about physical violence, bako lang pisikalan mga tugang, domestic abuse physically, no. Dakol pang other forms of abuse, violence ang covered kang sa tuyang batas na ini or VAUSI. So even sa mga bako mismo na biktima, kaipuan man girari maaraman ang manong o digdi dahil kung may ma-witness kita, kung may ma-witness na may tigigibong violence or abuse duman sa biktima mismo, at least maaraman ta din kung paano kita
makatabang. Kung paano i-report sa otoridad, kung paano ang tamang pagdangog, pag-comfort sa mga biktima kang arog kaini. Kasi ang mga arog kaining kaso mga tugang, very sensitive, very confidential. Kaya kita, maski bako kita biktima kang mga arog kaini, kay puhan taman giraray na dako lang tabang na mga tugang na nag-aatindir kita, nagpapartisipar kita sa mga seminar, webinar o kung ano pa man na inisyatibo kang sa tuyang gobyerno, kang sa tuyang mga NGO sa pag-disseminate kang information, sa paghiras ni knowledge manungod sa mga batas na ini. Good morning, Attorney Tin. Present po and monitoring po ako. Hi, Kuya Bob Candano. Sabi na, dahil magiging absent ini si Kuya Bob. Bata ngunyan lang girari na dangog ang boses ko, no Kuya Bob? Good morning po, Attorney Christine. Good morning, Ma'am Jen Estola. So, uratsan mga tugang, pasadahan ta ang nagkapira sa other forms of abuse or violence under VAUSI. As in, iba pang batas na nagtutukar kung sain nakapalaog ang karapatan kang mga kababaihan. And ang mga sala na gibo towards women na dapat day tatig to tolerate. Yan bang nagsusurusit-sit na napaagi sana, nagsit-sit sa imo, ika nag-aagi ka lang din? Okay lang ba yan? Normal man ba yan? Nagayunan lang sa imo, kaya okay lang? Maaraman ta din na may batas din na nagtataram mga tugang na bawal ang mga arukaan. Lalo na sa panahon ngunyan through online or the use of social media. So, ginibo din kay Ann Curtis. Okay lang ba ito? May diskriminasyon ba na tigaapod in the workplace, in school? And ano ining klaseng diskriminasyon na ini sa mga kababaihan sa trabaho as in sa eskwelahan? So, nagkapira din mga tugang na leave na pwedeng i-file kang mga kababaihan na nagtatrabaho. So again, pwede pang maghira sa mo mga tugang kung ano sa iling nindo ang kaitong sinaunang panahon bawal nagibuhon kang mga kababaihan alagad ngunyan pwede na. Pwede i-comment yan sa samuyang Facebook page na DZGB News Online. Or pwede din mag-text sa 0915-228-3732. Mabalik kita mga tugang uruatsan, makalihis ang nagkapirang pagirumdom, ang oras alas 11:30. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Limarine Plus Multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Limarine, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa indong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Mga tugang, nagbabalik po ang programang Legally Yours GB Dapat Aram Mo with Christine Langabella. So mabalik kita mga tugang sa pigtutukartangon yan. Kaso bago sabi ta, bako lang physical abuse ang form of violence or abuse under VAUSI. So, igwa pa kita mga tugang nin sexual violence or abuse, emotional, mental under psychological violence or abuse, and even economic abuse, mga tugang. So, ining economic abuse,
digdi mafol. So may mga tigigibo, okay? So offender, so agom, partner or ex na mga paagi para kontrolon ang movements kang biktima sa VAUSI. Saro na dyan ang tigtutuyo na dai magtaunin suporta sa iya asin sa aki o sa indang mga aki dahil may gusto siyang gibuhon kang biktima pero abo siyang sunodon. So ang dailang pagtaunin suporta mga tugang, case-to-case basis iyan, bako po yan automatically ma-fall sa VAUSI under economic abuse or psychological violence. Kaipuhan, of course, patunayan mo na ni victim na deliberate or tigtutuyo ang daipagtaunin tamang suporta and ang rason kung nata tigigibo ito ni offender, tigtutuyo na dai magtaunin suporta, is to control or restrict the woman or her child. So, bako siya automatic po na ma-fall sa VAUSI. Alagad, pwede man giraray mag-file nin civil case for support maski dai mapatunayan na ang rason kung nata dai nagtataunin suporta para i-control or i-restrict sa movements kang babae. So, sa civil case, pwede siya. Alagad sa criminal case na VAUSI, may mga kaipuhan pang ibang element na dapat patunayan pa ni victim. So common din mga tugang based on the recent decisions by our Supreme Court na ma-fall sa psychological violence ang marital infidelity or pangangabit or pangangaliwa or whatever you call it. So, kaipuhan mga tugang patunayan din ni victim kung ini ang ground na gusto under VAUSI na su pangangabit, pangangaliwa kang sa iyang agom nagkakausa sa iya o sa iyang mga aki din nin emotional, mental, psychological harm. Na papasupog sinda, okay? Dain na siya nangingiturog, pirang bulan na, pirang taon na, dahil sa pauro-utrong panloloko. So, pwede yan mag-fall sa psychological violence. And bako lang mga tugang ang offender mismo ang pwedeng kasuhan digdi. Pwedeng isabay digdi bilang kasabwat. As long as kayang patunayan din na kasabwat talaga, tigtutuyo din talaga na mag-inflict nin psychological, mental, emotional harm or suffering sa victim o sa mga aki. Kung kayang patunayan na kasabwat, then pwede din na kasuhan sa VAUSI kasabay ng offender mismo. So, let's say sukabit, pwede. So, in-laws, let's say sumagurang, okay, kang offender, na tigtotolerate sugibo kang aki, or worse, may mga tigigibo pang overt acts na nakakadagdag sa suffering, sa harm kang biktima. And sa panahon ngunyan mga tugang, kung kaito, kasi kaiba din digdi ang verbal, okay, verbal abuse. Taramuntana na daiman nga ni involved na physical harm or violence, alagad kung pauro-utrong degrade, okay, ang babae sa iyang partner or agom or ex, pauro-utrong tigmumuda,
o kung ano-ano pang mga tataramo na bako magayon duman sa babae, then pwede siyang mag-fall duman sa verbal abuse, verbal violence na katakod din kang psychological violence. So, bako po depensa na daiman tig bubugbog, daiman sinapak, so agom or partner or ex. Alagad kung pauruotron na nagtataram ka mo ki mga bako magayon na tataramon, still pwedeng maglaog po yan sa vowsy. Lalo sa panahon ngunyan mga tugang, kung kaito wala pang cellphone, ngunyan iguana. So, even mga bako magay na tataramon duman sa biktima, maski bako siya literal na verbally tinaram, kung tinext ini or sa paagi kang chat, messages sa chat, then, pwede din po yan mag-fall under vowsy. Kaiba din dyan tigtataram ngaya kang lalaki or kang offender na pag brinikan mo ko, may gigibo na kung bako magayon sa sadiri ko. Maski mga arugaan mga tugang, maski bako sa imo directed or sa victim directed ang pag-inflict nin harm, maski ngani sa sadiri niya, pero kung ang gibo niya na ito or tataramon niya ito nagkakausa sa biktima nin psychological, emotional, mental harm, then pwedeng maglaog man giraray iyan sa psychological violence under vowsy. So, dakula mga tuga ang scope kang batas na ini or the Republic Act 9262. Kaya sayang din kung igwa pa nin nagkaperang dain nakakaaram kang manungo digdi, 'di ba? Kasi yaon diyan ang satuyang batas para gamiton ta bilang proteksyon sa mga kababaihan. Bako lang sa mga kababaihan kundi pati sa indang aki o mga aki. So, duman na kita mga tugang sa tigaapod ta na Safe Spaces Act or the Bawal Bastos Law. Republic Act 11313. Ini mga tugang na batas na ini nagpoprotehir against gender-based sexual harassment sa public places or spaces. Alagad bako lang dyan, kundi even sa workplace, kung saan nagtatrabaho, educational institutions, and even online mga tugang. So, ini na ang hapot. So, mga tataramon, kang sarong congressman, kay Ann Curtis, di ba? Malaog ba ito sa Safe Spaces Act? Well, sabi kang lawmaker ta na ini, makamundon, lawmaker, alagad siya mismo, bako aware, nalabag na sa batas ang ginibo niya. Aram ta naman gayud ga boss kung ano itong tinaram kang congressman na ini kay Ann Curtis. And supaagi kang kung sa inya tinaram sa congressional hearing pa kung sain dakol ang nag-iiling, dakol ang nagdadangog, so through online. Sabi niya, nasa isip niya man sana ito, kaya wala man daa siyang krimen na ginibo. Well, may point siya duman, kasi maski ako, tigtuturo ko din ini sa mga estudyante ko, okay, sa criminal law. Kung nasa isip lang, mens rea ang apo duman, may criminal intent, alagad warang overt act, or actus reus na tiga-apod,
pwede man ang ganda siya ma-constitute as a crime. Tana sa isip lang, wala man na ginibo. Alagad, ang daeta masabutan, nataarog ka tong sa iyang interpretasyon. The moment na nagluwas, okay, nagluwas sa ngimot niya, ang tataramo na ito, mga sexually suggestive remarks, kay Ann Curtis. Nung tinaram niya ito, nagluwas na ito sa isip niya, okay, iguana nin actus reus. Alagad, ano so actus reus digdi or overt act na ginibo niya? Yes, bako man so nasa isip niya mismo na gusto niyang gibuhon, bako man actually ito ang ginibo niya, alagad ang actus reus duman or overt act, so pagtaram niya in public. Duman pwedeng mag-incursion in criminal liability for violation of the Safe Spaces Act. Maski pa tinaram niya na wala man siyang intensyon na maraot. Actually, ang makamundo pa, bako lang siya, kundi dakol din na mailing nyo din sa comment section, no? Dakol ang nagtatanggol sa iya, sa inda, na nagagayunan man sa nada kay Ann Curtis. Worst, tigruluwas yung mga picture ni Ann Curtis kung saan naka-swimsuit. So, iyo ito ang tigbe-blame, siya pa ang tigsisisi, victim blaming, na nagpara suulog daa kaya aking mga arog ka to, iyo daa ang pinili niyang karir, kaya talaga naman na may mataram nin mga arog kaan sa iya. Kung ang mga tataramo na ito inutter in public, and ang impact ka to kay Ann Curtis is bako magayon, it created a hostile environment for her, napasupog siya. Maski pa ano ang excuse o taramo na intensyon kainin ni congressman, na joke man sana ito, na nagagayunan man sana siya, na nasa isip niya man sana, okay, wala man siyang ginibo. O ano pa man na rason niya, okay? Irrelevant yan, immaterial yan, because nagfo-focus mga tugang ang batas na ini sa impact duman sa biktima, bako sa intensyon kang offender. So, maski ano pa man ang rason mo, na joke man sana, kung bako komportable, kung maraot ito, ang impact ka to duman sa victim, then pwedeng maging violation siya kang Safe Spaces Act. Or from the word itself in Tagalog, the Bawal Bastos Law. Sa iling nindo, bako bastos itong tinaram kang congressman? So, we also have that law, mga tugang. At least aram nindo na bako po tama, bako normal ang mga nangyayari na arog kaini na may mga tigtataram na pambabastos or even catcalling. So, mga pagsurusit-sit, okay, nag-aagi ka sana dyan, may nagsit-sit sa imo, violation din po iyan kang Safe Spaces Act or the Bawal Bastos Law. Kung ika natakot, okay, kung subiktima natakot, kung subiktima daig komportable, then pwedeng violation siya of the Safe Spaces Act. Kaya kung kamo man mismo o igwa kamong kamidbid na binastos sa anuman na paagi, maski wara involved na physical touching, let's say sa paagi kang words, expressions, or in any other form
Then dai po mag-hesitate kung kung sa pagmati nindo ang impact ka to sa indo bako magayon, kung kamo bako komportable, dai po masupog na mag-report, maghagad nin tabang. And kung sa iling nindo safe man, let's say wala man na weapon, dai matakot na komprontahon itong may gibo sa indo kiarog kainin na sala itong tinaram o ginibo sa indo. Or kung kita man mismo bako so biktima, alagad witness kita, then we should speak up, confront as well the aggressor na sala itong ginipo niya. And then i-guide, tabangan, asisteran ang biktima mismo na mag-report sa tamang otoridad. Bastos man itong congressman, garo bako siya honorable, dapat sinadirinan niya na lang ito para dai siya maraot sa ano ini? Para dai maraot. Nakatupis lang. Okay. Nag-irinit ka na congressman, ang babaw ng kaligayahan mo. Dai ka na iboto sa darating na halalan. Comment po iyan kang sa tuyang texter. So, maliban dyan mga tugang, we have the VAUSI, the Safe Spaces Act, or Bawal Bastos Law. Igwa pa kitang nagkapira, igwa na kita nin Anti-Sexual Harassment Act din, nung 1995 pa ini, or the Republic Act 7877. Ang batas na ini naman, tigpuprotehiran ang mga empleyado, estudyante, from any form of harassment. Pero ini mga tugang sa workplace, sa educational institutions, eskwelahan, or training institutions. And we have the rape, nung inamend na ini mga tugang na rape. Kasi ka ito, yaon ini duman sa crimes against chastity under our revised penal code. Alagad, ngunyan, ginibo na ining nasa crimes against persons. So, mas pinaigting and then mas pinagabat din ang penalidad. Sa publiko ito, attorney. Iyo nga ni. Yan na nga ni ang tigtataramta. Tinaram niya in public, di ba? Pag tinaram mo ba ang sarong bagay, masasabi mo bang nasa isip mo pa ito? Dahil na ito nasa isip mo lang, tinaram mo na niluwas mo na sa ngimot mo. Maski dahil mo ginibo, pero so tinaram mo, the fact na tinaram mo, ito na ang naging crime in itself. Igwa din kita mga tugang nin Prohibition of Discrimination Against Women under Republic Act 6725. Ang batas na ini amendar ang saro sa provision kang sa tuyang Labor Code of the Philippines kung saan pinagbabawal ang pagbayad nin mas hababang sahod or pagkakaigwa nin diskriminasyon laban sa mga kababaihan na nagtatrabaho or employment, training, or promotion, or mas pinapaboran ang mga kalalakihan kesa mga kababaihan na nagtatrabaho dahil lang babae siya. So, pinagbawal na din ito kang batas na ini. Let's say, equal man sana ang sa indong workload, equal parehas man sana ang sa indong job designation, alagad, so lalaki mas halangkaw ang sahod kesa duman sa babae. Mas eligible or qualified for promotion, let's say mas mahigos so babae, alagad, ang tig-promote so lalaki, tadahil lang siya lalaki, and then susaro babae. So tigharali na din po iyan, pinagbawal na din ang mga arugkaan na sistema na practice kang sa tuyang mga batas.
So, maliban dyan mga tugang, igwanin sa Magna Carta of Women, igwa din dyan ni nakalaag na tigtatawan nin 2 months of full pay leave following gynecological surgery ang mga kababaihan. And also, ang Expanded Maternity Leave Law or Republic Act 11210 na nagtataon nin 105 days of paid maternity leave. Duman po sa mga nangaki, okay, for live births. And 60 days naman for miscarriages or emergency termination. So, you see, nailing tanan na dakula ang progress, ang improvements, dakula ang nagigibo kang mga batas na pigigibo kang sa tuyang kongreso sa buhay kang mga kababaihan. Kung yaon kita sa panahon ka ito, ngunyan, ining tigigibo ko, nagtutukaw ako digdi as a radio anchor. Tapos bilang abogado pa, ay, dahil ini pwede ka ito ang arog ka ini. Mga lalaki lang ka ito ang pwede kang arog ka ining tigigibo ko din ngunyan. So, at least, maaraman ta din, bako lang kaming mga abogado, kundi gabos po, maaraman ang nagiging impact din kang mga tigigibo kang mga batas na ini sa satuyang buhay. And syempre, mas magayon, mas may impact kung nai-implement ang mga ginibo na batas na ini nin tultul asin matanos. Kasi, 'di ba, kung batas lang iyan na dai man nai-implement na maray, wala din silbi. So, tarabangan kita na siguruhon na nai-implementar ang mga batas na ini na nagpoprotehir sa mga kababaihan. Ang babae ginagalang hindi binabastos kundi minamahal. Ay, wow naman. Sa Bible, tumingin ka pa lang sa babae na may pagnanasa, nagkakasala ka na ng pangangalunya. Congressman, magbasa ka ng Bible, wag kang bastos. Okay, i-check ta mga tugang kung igwa ka mong comments digdi sa tuyang Facebook Live. Kuya Mike, na-miss mi ikadigdingon yan. Our deepest condolences and prayers to you and your family sa pagkawara po kang sa imong father. Okay. So mga tugang, yan ang sa tuyang programa para ngunyan sa Legally Yours GB dapat aram mo. Salamat sa lado technical, nakaibanan ta si Kuya John Napoles, si Jerome Nico Martinez. Yaon din sa lado technical. Garumaya ng mga trespasser kuya na pinaralaog nindo iyan. Yaon ba dyan? Nagluwas. Sa lado technical si Zar Julius Angeles. Si Majona Longabella Magalion. Patukaw ko ta digdi kita maururon arabo man. Hi daw po Mami Cha. Si Angel Mustaza. Si Shara Maileron, and utanayiling ko na kinaunta na ang nagkapirang minuto sa programa ni Sir Bert Nunez as in Ma'am Gina Ritterly. So salamat mga tugang sa padagos na pag-antabay sa samuyang programa as in sa samuyang istasyon. Once again, ini po si Christine Longabella. Happy lunchtime! Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat.